随便说。要不你可以坐他旁边，看看那什么。大家可以说英文，因为他自己面对。算了，我先去旅行了。құрметті қандар, құрметті дейірстар, мен сіздерді өте өте қат жақсы көрем. Зүлгені нүші мән, Зүлгені дейірсі мән, фейтан-фейтан да шифани мән. Да. Бұйырса бәріңіз, 29-ші июньде Астана қаласына келіңіздер, менің концертім болады, үлкен Астана арена деген стадиумда. Бәріңізді күтемін, керемет кеш болады. Және де міндетті түрде алдағы уақытта сіздерді көптеген жаңалықтарыммен, концерттеріммен, осы өңірлерде де концерттеріммен қуантатын боламын. Сол себептен өмір алда, жаңалықтар алда. 希望大家能够在6月30号来到阿斯塔纳参加我的演唱会。之后我将会有非常大的一些计划能够与大家分享。содан кейін жақын арада осы неше күні есімде жоқ, осы жақын арада Love of Tyrus Ones әнінің бейнебаяны шығады. 最近疲惫天鹅的爱这首歌的 MV 将会推出。көріңіздер, сіздерге ұнайды деген ниеттемін.希望大家能够喜欢。сонымен қатар алда жоспар көп, арман көп негізі.前面计划很多，梦想也很多。енді құдай күш қуат беретін болса, бәрін жайлап біртіндеп орындайтын боламын. Сіздердің көңілдеріңізден шықса, мен үшін сол игі ісім болғаны, менің арманымның орындалып жатқаны. Сол себептен баршаңызға мың мәрте рахмет. О, айнимын. 只要大家喜欢，我就非常的满意。借此机会再次感谢大家，我爱你们。拜拜。